Mbia mono buna nate bakale na ende nche no mugambi Simon Musyo makuru ase location ya Mocheno. Twaja twarangeria experts barwa kurwa nse Kisumu bacha korora egache area twaroche kale kantu zara manyenge nchaye bona bachire bairigereirie na batworo kiringa tikialenge gento kebe yo kialenge gento kurwa se department ya meteorological yonege ntukio kialenge go town space ko determine hali ya hanga lakini bune bintu bire okoranga gekaera rwembeo gekaikanse gatoka nkiagura se binyoro byetu igo aba sigari bachire bali concern na mangana ye chipomo bachire baligereiri barenga tikialenge gento kego salikende go segento kialenge kebe bake chekiribuya na bake bogoirie bakeirire asengenchere safe yoni tubona tuwabeire safe twakwane n'abantu baitu twabamanyiringa kero kende banyorire gento kerekege niase chinka chiabo baene kinga batumanyire mapema inde na tumanyire the relevant departments and authorities elinde onye kyalinge gento kebetike cause ne ham ubona gabakirire and na to educate our people. I think now by the time kero montarure gaiga we are issuing uchumbe imepita kero monto nyorire habari kunegwena ntakoba. So thank you very much. Mbia mono selibaga nande chinga kichi ya bono samali etangoro kuchoni mumanyi litukulia lero ni litukulia balituko likongwake lakini rende nyasaye bwanjire twamanyire kialenge na twaboka kama kawaida nachigoja se enyomba iga tubegete chingoko twanyora egento kere unique yaroro kere karatasi ne chigache chinde iga nabo naire getambukiro kere kia bwango narangeria motuleti elinde atomanyimo no ngangi kigenderete kuruga bwo motuleti nere nakora ekere nsemo yaye orangeria mugambi kuruga bwo mugambi nere oire getambukiro kende korangeria bali batenere tase obumanyi bwe bintu binga bunebyo nande abantu mbaikase bwango egira barorenga nkigenderete nabo igotugana twaganyaranetie abari kurwa bachiko twotebinga nkigenderete ne binde biga kolende abantu baba batayeru mono oikachinga ki abantu abo baika batatebia ngangi kialenge alafu bono iga mechando teyo mono ekerongeringa bairire gente ki kialenge sisemo ya embeo iyo komanya embeo ngaki ere asense na wikabono iga ngagetenga kerege ntombu ya kere egente kialenge bune karatasi nsema yeme bwa kibati karatasi nsema yeme kebwate bintu buna musio radio iga lakini yokoranga nesemo information ekoba gathered egere yatumugucha sibonete gotumugucha ngo guchuse umika yatura oyo mwabo umugako uyo mintu gisore egento gyatoka mwaye oyaba mambia karondeire umyoka oicha paka mwane onte binchungo mumuro mintore egento kere gaiga najigo chananyarane umutura obwate ebintu gete kiuguzi yani kigwaya gete gitirimbo gete negento kende kere bunechuba ebintu binde bireme bikworokia ngange ntukieke kiale lakini yetu asinywa twatuma mangana musabuchibu waka poli otuma mangana polisi ya chire nero ya manyira koteba nero ya tuma mangana se meteorological department ekyagire gente ikiali kirenga ekyali kekero kende nga meteorological department lakini ende ngiali kirabo ekyali kire focus ya se mangana mbeo lakini ntwa manyanga yinkiri amatora ngainwe ekaro kende tibacha baeneki mbaire stebu bwangu baminyoka batebiri bajire paka barigereirie batebire bono nande baukire stebu ende barore nore buna yategete inga kisa yategete kekachokotoko eyo kyalenge bate bana karo kende kere meteorological department ne era se meju igwikera igo ntwisanika kyagera ntwara bali una baicha no batu isani kitware mabono tege torare